Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ras wi diraafees deexamuk nan kaxisah tantu bukuy ilen nan kire nagasini daagi masxasa. Sayyo ke daala wazaarattay finiyab ke UNICEF wakal hiluku tasaaku daffina kinni masoyse nimmat fooslo tulsadu haban gixluk. Daaguk addaffakotuy arasihi daagu. Sayyo ke daala wazaaratta wakali finiyabay UNICEF ke maggu carakatu ditaadi makkabinit luku tasaaku daffina kinni abenimma. Tama daffinah tugaxtiki abenimma kimal kinnuku abbitim sayyo ke daala malaakahtana Mumina Xummad Xasan kinni. Finiyab ke UNICEF madabite inkih itte yengede maggu caraka tama daffinatay tama daffinah tugaxtiki tama daffina kinni elle abenimi Akasiya hoteliyi ugut ke wadba akaka rasulu inkitanuku soloto baysanam kinnihiyi Jabuuti xukumat kaadu isile caraka soloto baysuhu abtah tan tama guftekey ubihi kaka abtah to maxalke gixlut itte tan tokkel UNICEF faka tama daffinata tengele abte yaba Ciisha Ibraahim tamakkel abteh tan yaabala soloto baahah yanim kinni itte yabtemi toh kaadu ahksarroh caafiyatata booda maggu gidbaabina kinni culusamay toh geraka tasaaku solot amuku baysanam faddinta kinni ittem is amakked abteh tan yaabal. Finiyab habloytu kinni aabuk sugtenimma teetil xiggildem sayyo ke daala malaakahtan madam Mumina Xummad Xasan kinni is fiiruk abteh tan yaabala sayyo solot leh yan gibdaabina geraka toh sayyo caafiyatata elle booddah tan carahala toh aaraguku Jabuuti xukumat saduh elle tangehelleh kaaduna leh tan maluulik fooxa tabbereh kinni ittimma. Sayyo solotu gibdaabinah cundarul baahah kaaduna digbenik sarra kaaduna gibdaabini keenit garah kinni ittimma. Tokkeli MSF is solot yaaday iyyaanama iskol programata culusnamata amaatennu kinni ittemi toh kaaduna baritto malaakalihi edde yaabehi to programa iskoluku troisième classe la to baritto abaanam kinni nesserehi toh eddenannu kinni ittimma. Tokkel kaaduna UNFDC ki UNICEF hi taligaxatihi gersanah yanina cokol geraka kulli xaafutala solot leh yan gibdaabina kassiisanah kinni sinni eddat kakeninihi akket manayseda kinni ittemi kaaduna cundaaneh taxrikeki tannah tangeesiis keenih abennu kinni ittim. Ayyunti farekkeli yanunay leegiyama faddintah toh ken garra kinni leegiyanamay rasuku barritteli lee xaagiida wagittah tanimeli leeka ayyunta inkih elle wadaanenah malah daffina kinni tekkem. Leeyi bucureeyi baddi wazaaratta wakalihi UNICEF ke UNICEF disu luk kinni tama daffina masoysenimiyi bakaaraka waddiimanama ayyunti inkih leh yan garay ayyunti inkih wadle waddiiman faddinta yaanama geraka kinnihiyi tama daffinah tugaxtike malaaki makkukaka to lee xaagiida ayyunta inkih abaanam kinni eddeye barritteli bakaarak ayyunta waduunuhu araxat heenih yanin malaaki makku kinnukuy taway ellenanihnan makaftal kaadu maggum cabar kinni tanimiyi tonna luku lee buula leehiyi leeggeyto maggum maalu kinni faddamay maggum fayya kinni ittamay toh geraka ayyunti sinnile caraka tamah kaadu ayyunti leh yaallen faddintah yan gar kinni iyyaanamay tama daffinah tugaxtiki UNICEF faka Alexandra Ilmer amakked abteh tan yaabala ayyunti kaadu tahak wadiri lee xaagiiday lee keenih abba heenih yaniniya bakaaraka ken elle waduunuh araxat keenih hayyi heenih yaninim taway toh ken mas'uuliyatay tohul kaadu widirih arxe waanahay tamahal kaadu bisoh iyyaanah sinnile caraka tamahimiki widirit raace waanah keenih abeenih yaninimi kaadu nagay waktanam faddinta kinni ittim. Teetil qiggil temmi kaadu Rasul leeḥ aagidah ka barri leeḥ aagidah taama agabat leh tan mas'uul kinnih is abteh tan yaabala tamakkel Sucaad Suleymaan Axmad abteh tan yaabal isi le carakka qukuumat kaadu leeḥ aagidah ayyunta le geysiisoonuh bakaarak ken wadoonuh maggoomoy keenet araḥat hayyeh nih yanin kaaduna sinni le carakka kaadu kakka widirih raaqi waana tasaakuftu kaḥteki qukuumat isi le carakka leel ayyunta wadduh maggoomoy araḥat hayyeh hayteh tani kinnih tamah kaadu tasaako baye kalaka bisoh aanamih kinni is edde ḥabten tamakkel abteh tan yaabal. Tama daffinat yanggeleh yammarak numukteene kinni siin daagosnimi usun tukkel neel kaḥsiinim obbiya. Ministeerih mari kinni neeseḥ temmi tokkeli duma haa amak harata kassiyal kaaduna neeseḥeeni sugeenih. Tosaaku tokkeli maxaa edde sugeenim inkih tokkel barri ḥ aagidaad elle ukussu haytah tan barri ḥ aagidaad kinni neeh warseenimi. Tokkeli ispeeraata iseḥeeni amuggaḥsa kinni abteh tenimi. Geddeenih to barri labulleh nih gibdaabini tetta tokkel araḥteenih. Tasaaku toohimiki inkih araḥ daksiyya kinnih amuggaḥsiyya gaḥisseenih kalakala. Araḥ daksiyya kinni edde geetinnama tamakkel manggumar eddeeni dibuk nanumananaya. Anu kakanimi tokkeli comité de gestion Xuseyniya saakuna association des âgés kakiyyanih mari hafakanimaya. Tokkel cadaalu kinnih hinnamaya saaku préfecture takku conseil régional takku ministeeraat marak manggumar edde geetimahay tokkel barri elle gibdaabina ukussu haytah tan ḥ aagidaadiki. Ḥalli anna labnooh migdi anna kaggaḥisnooh yanan kinna saaku edde geetinah hananimi. Toohin tokkeli manggu godohtanih tokkel saakuna mugadaa kiyyaanama kaaduneki. Tokkeli le dacarih mari tokkel le yaacubeh yammaraya le tarakah yani araḥ haytam faddintah hinna migda lim faddintah ḥayli badaloonum faddintah haya saaku doolat woohimi inkihi duma isa baq sugtemma saaku woohimi manggo gibdaabinte kakyubleenih saaku woohimi fincitte kaloonuh asaakuna. Ḥalli le marih gabat annal kaggunnusenno iyyanan kinne kaseḥeenimi tokkel nabam micennal geddahay mangguk edde geetinnahay ilaa saaca 2 edde geetimennoh. NFJK UNICEF tokkeli ḥaafutah addalah solot tonnah mamnuuc yaanamih geysiis kinni ayyuntat abaanam. Tokkeli kimal ḥarra kinni arḥibah addalah ayyuntaka solot maabina kinni sinni sayyuh iyyenimi sarra keeyun garaytu haytah tan gibdaabinah keenih warseenih tokkel kaaduna manggoomul geysiis kinni keenih abeenim. Iyyanan faddintah. Ayya nurriyan. Awaraaqiti hay. Leh inna mali iyyanan faddintah. Sinnih yanurru. Ḥattoh inki toohnih abaanan fadaan. Tahimiki ha leh yanurru ki aalloh yanurru. Wagitnan faddintah aklisansi leh yanurru. Awa yadḥemi caafiyatat yaaban caafiyat ḥaddo. Urru gara. Innama hay lab hay ninni dhaylo daḥrisna yadḥa. Lab hay ninnurru. Wagitna yadḥa ninni dhaylo kala kalgennan faddintah. Yabnan faddintah, walalnan faddintah. Guddaafat yabnan faddintah, nablehne numaanet yabnan faddintah. Tibba innama faddintah. Urru gara, urru caafiyata gara ka ni sabbata hiyyaanama. Faddaana warcitay, waysa tableta numaanet yaabay, urru tu sinnik, waraaq sinnik sinurru. Yaabita sinnik yan tu sinnik habenno. Tonnaha baniyaadamti garaha tanggiḥillih tan egela kaadu liḥiyaytu ḥaaftala geysiis kinni abeenimi tama geysiisih tugaḥteki ayyunti garay eddeyo urru bar cundah yan urrih gar kinni tamakkel ayyuntah geysiis edde abeenimi tokkel geysiisih tugaḥteki maggo waadulu karti agat bariini karti iya yacstenim faddintah cundaaneti tuhukkal solotul suduh abaanah yanin. Ilmuhu markuu caloosha ku jiro xuquuqda uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay taasoo ah cunno. Saduh abaanah yanin eggiḥilo oo kinnihi tokkel cundaaneti alacu kaadu ḥagayat ellenannoh nanna arḥala iskoolukku kaadu rabbuh kinni yaninimi tonna lukku kiisis keenih abaanahay maggum cundaaneti elle daffiyah yan arḥala kasmu daḥuurut dhage waanahay tuhut umaanet ḥulle waanam kinni geysiis elle abeenimi tama geysiisih tugaḥteki liḥiyaytu ḥaafataka maggumara kinni edde tenggele manggihi sayyo kinni edde tenggelemi tokkel tamakkel yabbateh tan sayyo inkihi tamah leh tan muddoyi tama geysiisiti yistifiidenimi kak edde yiffimenim kinni usun edde yaabeenim. Cundaruh gar yaarigeni faddinta arḥuku geysiis manggo ḥaafutah marat abaanah toh ayyunti garah maxaltah tan edde kinni toohimit asam kimal ḥarra cundaruh garak faddintam keenih elle asḥaseenih yanin geysiis kuni hayto ḥaafatal kinni abeenima. Tamaca faydata cundaaniti tonnaha digirihi. Cundaaniti digirihi haraxayseedesel idiggi haytaanaha adda kinni ele gersenim INEFDK UNICEF cokoluhuluku tama geysis Gabuutiha dal kulli xaafmutal abaanamat kinni yemetenimi toh cundaaniti leh yan garaha kinni ke kaaduna sayyo solo tulo saduhu gersaanah yanin gexluy toh inki amo garaka kaaduna cundaanitaka amo beytahtan xooruy dorogu xelli haytamaken eleyay deerenin abaanamat kinni tokkil kaadu geysis abaanam tokkil cundaanitay sayyo inkih kinni edde tengelen tokkili geysisedde abeniheni marak marakteni ele abeheni keli numah cundaaniti sinni garyale faddinta toh amo gara kaadunaha sayyo solotu umme mecey to solotu sarra kaaduna keni takko tamah tawayyiki yablenin faddinta arxuku huni fanna ammate tanna gar wagitahtan eddaha kulsale gadda gaxisna kinni iyyenima tannah tangishise numah faddima xaafutaha dalaya tahtnek maadina kinni iyyenimo. Abariddaage amma gidesniki adde hadda caluk nankaxisenim kulsale gadda geyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.